pisoároch, daštek a cira 10 voltov, to je romantika. Vodár Peťo reve, do piče elektrika. Celý bez seba, jak keby šlahol rum. V ruke drží trúbku a v hlave len bum bum. Z hajzlov ide dým, jak keby horel svet. Chlapi stoja v kúte, nikto nevie, čo je reset. Niekto zle zapojil fázu, niekto spravil skrat. A pisoár zrazu hrá, techno špliecha jak granát. Malý Palo, ten je fuč, zmizol navždy preč. Zostal po ňom len smrad, šruba, pokrivená reč. A Jožko mudruje, kľud, ja to zachránim. Lenže keď ideš po svojom, tak zhoríš aj s plánmi. E4-0 v pisoároch, to je láska, to je život. Všetko horí, všetko prská. Peťo vodár má už vývod. E4-0 v pisoároch, špitál v divo. Všetko v piči, Jožko kričí: ja to dám! Palo nezáujem, len sa otočí a fičí. Palo starý sedí bokom, jak keby nič nebolo. Ja to neriešim, povie a ide preč dookola. Fero nadáva jak pes, Janko sa smeje nahlas a Michal len pozera, to je zase elektrozázrak. Peťo vodár padá na kolena pri stene. Chlapi, ja som vodár, nie supermer v pene. Jožko lepí pásku, svorky hádže jak král. Ale keď ti horí pisoár, tak už si v ríti brať. V4-0 v pisoároch, romantika, čo ťa zabije? Peťo reve, do piče. A Jožko vraví, to sa ešte spraví, nie? V4-0 v pisoároch, všetko odpálené, hotovo. Malý Palo zmizol navždy. A my ideme na pivo.